So nos nan por drumi saka solo so nan ke landa trempan nan skucha bek. Ke man bisa ke e e reakshonnan positivo nei bo ta duna bo mas smak pa sigui. Mesko Emma. Mesko ta Emma tambe si. Anto manera John ta bisa esei pero John ta a entrevista hende pa fugi Cuba tambe ke men herencia no? Si si e parti herencia nos a entrevista na Kòrsou na Bonaire aki anto den den Beku tambe nos a nos ta nos aksento ta pone riba pasado loke nan ka pasa den pasado kon nan tabata i kon nan lo ta awor kon ta awor etcetera asina nos ta. Nos intencion primordial ta esey. E cosnan di hopi tempo pasa cu hendenan por ta no ta sa. Anto den herencia tambe bo ta sa hopi cos por ta cu bo mes cu ta entrevista no tabata sa no. Hopi Si, hopi lugar na na Boneiru, na Kòrsou tambe m'a mira kon nan ta traha, por ehèmpel kai òrgel ku nan tur nan habri pa mi mira. Ke ke men di tantu televidente òf hendenan ku ta wak ta siña, pero bo tambe komo entrevistador tambe ta siña. Mi mag puntra, bo por splika nos kiko ta un beku? Beku ta un fluit Traha di palo maishi. Si. Anto ne punta awo. Anto anto tin manera un un lenga fini asina aki ku lo ta trel. Si. Anto amo sa no ya e tempo a bai e kos a sosede di e forma pero mi ta tin dia mi a planta maishi. Mi ta hari caba. Sí, pasobra mi a planta cu intencion ei. Mi a corta un pida, mi a hiba pa mi amigo defunto Yanchi, Yanchi Felida, Yanchi Felida. Ta un hende cu a siña mi masha hopi cos den e corto tempo cu nos a topa djaseca, no. Anto el a bisa mi, caramba, el a tuma pero el a bisa mi e e calidad dje palo maishi ta dje bon, pasobra e ta un tiki smal. Tiki delegando nan bisa e siguiente aña mi ta cosa bai malo awacero a bai laga mi anto e tambe ta tin uno pero kela haña pero e ta ta mucho bieu anto asina e cosa keda bira rond asina te cu la Dios a yam'e mi a keda sin mi sin mi becu pero tin diferente cos cu el a siña mi anto mi a traha manera un palo di awa ta un flambeu cu Sea bo ta pone meishi den dje of bo ta pone aros den dje of bo ta pone gachi gachi piedra den dje. Anto bo ta bora den banda, bo ta bora hinka sumpiña di bushi. Pa hendenan ku sa ku ta tende di otro kaminda por ta na Kòrsou nan konosé kimi ta papia di bushi. Bushi ta milo inseru na Kòrsou. E wèl e sumpiña duru nei di dje, bo ta pasa dor di dje. Anto e ta hasi diferente caminda, no? Anto ora bo hisa e palu draai e e grachi grachi of e simia nan ta core den dje, nan ta dal riba esun pia nan ta nan ta simula e zonido di awaceru. Bo alto dje otro banda e ta zona. Anto diferente cos lo siña mi traha. Sambarco tambe mi a traha un sambarco anto mi a hib'é pa e keure. Masha dushi mi a pasa cu e shon. Casualmente awe mi a conoce un yu di dje cu ta haci hopi traha hopi di artefacto nei. Mi a bis'é un dia mi ta invit'é den nos programa. Sigur, sigur. Pasobra Yanchi a siñ'é bon. Sí, nan nan ta un famia ku hopi kon ta bisa sabiduria den e partinan. Sí, sí. Hopi creativi hopi creatividat. Tambe traha en San Barco ora ki. Sí, sí, sí. Mi mi ta mi tin diferente grabashon ku ku mi a hasi serka dje. Sí, no? Un portret mi tin di dje tambe. I e yunan tambe a lanta ku hopi kreatividat. Awor aki, pa kasualidat awor aki nos a tin, awe tardi mes nos a tin Hòfi Kultural a habri. Anto ri nos nos ta tin un barí ku un yu di dje, Luti. Luti, Luti a bisa mi. Si, anto e barí e barí ta pone riba un riba un un laga nos bisa e tin un manera un el a traha un un manera pa e para den. Anto un standaard laga e para den, anto den baño di standaard mester un pedal ku esun ku el a mustra nos, tin un pedal ku ta e mester toka manera un kampana den banda ku su pia. E kreatividat di nan ta inmenso. Anto e lo bin den nos programa nan. Si. Pues asina e ora mi a yega Boneiru ma Tur kaminda m'a enbolbí mi mes pa mi haña sa mas tantu di e kultura di Boneiru, pasobra ta mi isla kaminda m'a nase. Anto asta asina leu m'a haña sa hopi kos ku tabata pone mi e motibu pa ki mi ta interesá. Anto Hòfi Kultural ta un ta un fundashon kaminda hende grandinan liber Sin paga nada, dos bes pa siman, laga bisa djamarsu djarason, principalmente tin lesnan liber pa hendenan ku ke siña toka kuarta, siña toka kitara, siña toka sinfonia. Ke men di esaki Kada ken ku tin e smak di bin lo por bai, anto nan ta haña un guia asina. Pero un ta un kos ku bo tin bai siña pa bai pasa niun tèst, niun èksamen ku ko, pasobra tin hende tin masha miedu di èksamen ku kon ei pa nan faya, anto ora nan faya e kos ta kai na awa. Te ora ei Nan nan tin miedu enton nan keda sin sigui bin. Ah wè juist. Un ta intencion ei. Bo ta bai, si bo ke bo ta sinta ke cuarto den bo man sin haci nada cune, basta bo ta hunto cu nos, asina nos ta nos ta yuda, nos nos ta yuda otro, laga nos bisa asina. Mi tabata siman pasa banda di skal ei, no mai mi a tende muziek di la mi bai laga nos hala cerca. Lugar tabata un parti di e grupo, kisas nan lo ke ta delantá den e piesanan. So un par di dama ku meneer tabata praktikando. Nan ta te ku meneer Monte huntu ku un par di. Nan ta bin na Hofi Kultural, si, nan ta bai einan. Pero parti mainta nan por ta nan planea pa e dia mainta ei bai sinti. Den e dia augustus, julio, augustus aki? Ah, pasobra ta tin algun di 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 hendenan a bisa tambe ora ku nos a sera pa vakansi nan lo sigui bai un seka otro na na Tului. Tului. Juist, awel lo ta nan. Si, nan ta sinta un entre nan pa nan keda den praktika, no? Enton un di nan, no un, un par di nan m'a konosé, rekonosé na e E tayer di canto. Ah, sí, sí. Ah, ok. Sí, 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 verdad, verdad. Entonces cada un lo invita sí. Na ta manera un cinco asina aki sí. Ku ta bin e tayer di canto. By the way, djabièrnè aki Vidal ta e atrobe. Djabièrnè ta na na Rincon, anto djasabra mainta na Club Avanti. Djasabra mainta so? Of e tardi tambe? Of ta dos? Atardi tambe, cinco or. Ah, ah, si? Dies or y cinco or. Ah, dies or y cinco or. Si, si, si. Pasobra e ta bon, e ta bon pasobra e ta siña esunnan ku ta interesá ku ke bira kantante òf ta kanta òf ke kanta, e ta bon pa yuda pa bo hasié bon tòg. Pasobra tin hende ta hasi hopi kos pero tin bia e smak ta ei pero tin bia tèknika ta stroba ke por sigui desaroyá un tiki. Un ta pasobra bo ta hende grandi di edat bo no por bo no por. Bisa disidí ku awor bo ta kanta poko. Bo ta kanta bo bolero nan bo kònta di bo tempunan, pero bo por hasié bon no na un manera un manera nèchi no. Anto e ta e ta duna bo mas alegria, mas espíritu pa biba. Un granito di kanto. Juist. Ke men asta un kantante mes tambe por bini. E ta guia bo por ta un kos so bo ta sa bo ta kanta si. Paso. Nan ta bisa canta bon, pero por ta un tiki loke cu la duna. Claro. Ta e ta e ta yuda un tiki mas. Si, pasobra bo ta mira hopi hende tin bia ta dedica hopi tempo na trabou, na cierto cosnan. Bo tin hopi talento, hopi parti di talentonan cu bo no desaroya, pasobra bo no tin chance pa desaroya. Pero si no bo haña un chance pa desaroy'e, Purbe no. En ta en ta bo no ta pèrdè nada. Ta gana gana so bo gana. Mi por duna un ehèmpel di mi ruman mi, Sandra. Sandra tabata un di nos kantantenan ora ku Tutti Frutti a kuminsá. E si, Bo ma ta anto mira. oki mi a keda anim'é el a bai el a bai lès. Ora el a bai lès, Vidal di, ey dikon bo ta bo ta bo tin bon stèm. Loke ku bo tin hasi ta saka e stèm. Klaro. Bo a kanta poko poko pero Sa ke sèm anto toevallig ayer mi sa. Mi a saka mi stem ayera ke nan nos ta train ku kanta orkidia anto la sinti ku e stem e di ata mi por kanta bon. Pero nunka no bisa unda kanta bon pero ta bo mes un sigui desaroy'é. Si, pasobra ta yega un momento no den bida ku bo ta haña tin bia ya nan sa yama e kos nan e sla di bida tin ora pero tin bia bo ta haña bo den Den un pida ka baha di bo kareda anto tin hopi kos ta sosode psíkikamente, psíkikamente, mentalmente no ku niun hende no ta papia tin bia fásil ku otro. Anto kon ei ta stroba juist e pida ku bo ta hasi bon e bo ta hale bo ta pone un kanto e ta bai drumi. Anto e kos ei nos komo hende tin hopi bia no ta no ta konsiente. Si mi bisa Emma bo ta Emma dice no mi ta chon ta bisa mi ku ki chon san pero si un hende ku un dashi bisti ku ku konan di samina bisa bo algu e ricibo ta bisa pero por ta den un kou chon bisa anto e pida nei ora ora bo ta den ami a hasi bon uso di mi estudio pa mi a pasa riba e parti nei no. Konosé hende bon. Sí, anto e pidanan ei, anto prinsipalmente ora bo a traha ku mucha, no? Pasobra mucha, mucha ta un instrumento asina inosente ku loke bo pidi hasi òf loke bo hinka den e instrumento ei, e ta saka e resultado pa bo clean. E resultado ku es duna bo ei ta limpi limpi sin un daño na ne. Pasobra un hende grandi ku a pasa den sierto trayektorianan kaba di bida, ora bo dun'é un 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 informashon den dje bo saka por ta e ta sali ku un poko raspo na ne ku ne pasobra e tin eksperensia di bida kaba kon e ta manuvrer ku sierto kosnan. Pero mucha, un mucha ta un instrumento asina limpi ku ora bo dun'é kos bon, e ta saka kos bon pa bo. E nos ta kombersando anto lubida ku nos tin ku yama nos patrosinadornan danki. Oyentenan nos ta kombersando awe tarde ku meneer Chon Teodora. Chon Teodora Ta un di nos, laga mi bisa entrevistadornan di herencia y tambe den e programa Beko aki na na Voz di Boneiru y ami mes ta ke conoce un tiki mas p'esei mi a bis'é bin pa nos tende con el a cuminsa di hoben na Corsou anto awoki como pensionado aki na Boneiru ta haciendo hopi Kosnan yudando den nos e parti kultural aki na Boneiru. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal. C235. Einan bo ta bai na El Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin un printer C235 pa ofisina di kas. Anto e posibilidatnan pa saka kopia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na siete uno shete ocho shete kuater uno, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo kumpra e mashin aki bo ta haña un kaha di papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan shete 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 seis tres seis kuater, shete ocho seis diestres trinta i kuater, shete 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 nobenta i sinku nobenta. Nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinku or atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Asina nos ta conversando ke tu bay offline nos ta ke tu bay ta conversando ta tur ora tin hopi koe conversa. Chon nos a mi ta corda tambe ta tin un ocasion no mi laga nos prome cu nos bay ke ocasion ey museo. John tin un museo na cas. Sí. Pasobra ta papia di spanta bier ta. Sí. Ta di e cas ei. Sí, ta asina cu ora nos yega Boneiru, anto si nos mira e potret ei, mi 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 ta esaki ta e cas cu mi a nace den. Anto ora mi a yega Boneiru e ta poco verbal, e ta poco ya, ya, e mantencion di mes tabata a cay atras. Anto ora mi a disidí ku pa bai renob'é bèk. Anto mi por bisa por ta esei mi spar gèld ku mi a pone den dje lo mi por a traha un kar nobo. Pero mi tin asina apresio pa loke ku mi mayornan a laga pa mi. Mi tata presempal tabata hopi preokupá, e ta bisa kada bes ta bisa mi ora mi ta na Kòrsou mes. Kosnan ta kai bai atras, mi por manda, mi tabata manda kos pa esaki ta dia ku un komo yama Irene, Irene Wanga ku nos ta yama Nunchi a a mira mi ku ta kanda ku mi kuarta pero mi no tin nada pa hink'é aden mi no tin un un kashi pa hink'é aden un tas anto el a regala mi el a regala mi un tas ku mi Ku mi tin, no, mi tene ainda pasobra mi a kanda ku nesha tantu ku el a gasta anto te mi a kumpra un nobo. Pero e dia ei el a regalá mi un masha masha kontentu pa laga ta saka un potret pasobra mi ta apresiá masha tantu. Asina ei e kas mi a yam'é mi kuna pasobra ta kaminda mi a nase anto mi ta hendenan ta bini esnan ku sa ta bini pasobra mi a Pone tur locual cu a keda tras di mi mayornan mi a pone den dje como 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 recuerdo si. E idea mi tin te hasta cama cu nan ta yama kater ta un cama di bela e temponan e ta tin cuenta di cama di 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 king size king size y queen size y cosnan ta esey ta esun cu tabata tin e temponan ya. Anto asina ei ma nos tine en ta oficial como bisa openbaar pa tur hende bini bo tur hende ta libre pa bini pero debi cu nos no tin e programa cu nos tin cu sinta warda etcetera hopi hende Emma mes ta uno cu a curasha mi masha hopi mes pa mi bay haciel oficial pero. Mi ta asina movibel. Sí, pasobra de bes den piano bo tin bai Kòrsou. Bai Kòrsou. Anto mi ta tin bia mi ta desapuntá hende pasobra a manera awe mes a tienda yama mi. Mi a bisa nan pa òktober lo mi no suave pasobra otro otro luna menos tin sierto momentonan nos ta na nos ta na Kòrsou. Ke men ami ta libro manera. Temporada di mascarada cu m'a join tambe pasobra mi ta corda mi mama sa bisa tempo nan a bini nos ta na Boneiru vakantie mi mi casa cu mi yunan mi mama semper ta bisa prome di aña e awe ta dia di mascarada anto mi casa ta bisa mascarada ta kita mascarada so e no conoce na Corsou anto ora nos a bin Boneiru aki mi di awo bo ta mira mascarada e ora nos a bay e prome mascarada ta den un E un lugar den Antreol pariba. Sí. El a gusta inmensamente. Norma keda babuká di kon suave e kos ta bai, no? Anto sin bochinche, sin desorden, sin nada. Masha tin un potrèt di maskarada. Maskará? Sí. Kalke di maskarada. Kaminda Chon ta toka. Chon ta toka. Sí. Tei, tei. Ah, esei ta mi, ta mi amigu Dui Felida. Ku tambe mi mi por bisa Dui Felida aki tin awor aki Dui mester tin 89 aña. Anto e dia ki el a hasi e dia el a hasi 89 aña e portret ku nos tin ei. Pasobra mi ta kòrda mi promé hende ku mi a entrevistá tabata Dui. Anto boy ba mi nos a bai entrevist'é. Anto boy a sinta un kante anto mi a bai ku mi sinfonia si pasobra mi sa Ke ta toca dos sinfonia. Anto e conoce mi ruman mayornan, pum, el a bay scol cu nan. Anto mi a yega, mi a bay mi cuarto cu e sinfonia, nos a cuminsa, mi a cuminsa ta entreviste. Mi ta camina, mi di cu boy bo ta aki, mi a tin un puntra pasobra mi sa preguntanan a caba cerca mi. Boy a bira su cara y a banda nan, e ora ami cu e sinfonia mi a dun'e. Anto mi di, Toka un piesa bo nos wak kon e kos ta bai. Asina nos a toka algun piesa, e ora a yega tur kos a bai bon, mi a sigui bai seka dje. Tur siman mi ta bai un ora asina seka dje, nos ta train huntu. Anto te ku nos a kuminsá duna algun presentashon na kas di kuidonan, e lugarnan di pa hende grandinan. Anto. Nos a toca hopi, nos a tin un, si, nos a tin, si, nos a tin repertorionan di 30 cantica men di mi cune. Anto nos a entretene hende grandinan. Anto nan ta gusta, nan ta puntra ke ta bai pa nos bin, pero actualmente Dui a bira ya e mes a bisa mi tambe e dedenan no masha djaki te haya mas, e lieresan ta ei mas, etcetera. Y mi tambe ta hopi ocupa cu yen. Pida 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 kos, pero no ku mi a lubid'é, mi ta saka tempu tòg ora ku mi por, mi sa bai saka dje. Sí, diferente kaminda nos a toka, mi sa bai kuné, asina. Asina ei a sigui bai e kosnan kultural, nos a hinka den otro te ku un dia mi a keda sorprendí pa instansia di gobièrnu skal ku a Honra mi ku un chapi di lucha. Sí, Eh, ah, ma te ke, ei. ma keda masha straño pasobra mi di, a, ami nunca mi bida mi no haci con aki pa haya nada. Ta pasa mi ta pasa yuda aki yuda ya, haci aki haci ya. Pero nan a sorprende mi, nan to mi casá a yuda nan hopi bon pasobra ami na cas tin bia ta dificil pa bo nek mi no. Wel e biaha si mi casá logra nek mi pasobra ta tin mas hende trae dje koki. Si, si, e ta bo tin un trahe tambe bunita ei. Na mi rincon mi. Na tin e sai bo mester mi bisti awe. Si, na su na sorprende mi na kue mi paña nan bai kue cosa riba dje trese koe pa mi bisti. Pero mi ta contento tog ku den na aprecia mi a aprecia masha tantu mes e manera nan hacié. Anto pa mi si nan no hacié tampoco mi ta sigui cu e mesun furia cu mi ta bay cune te dia cu rosea cu forsa caba. Si. Y mi kier sa e dia ei ta dos, segun mi ta dos aña pasa. Mi mi casa lo tin cuarto, ta cuarto e con ei bom bom. Ami ta pasa mi ta haci codo mi tin mi ta wak ta dia mi ta haci aña so mi ta corda mi casa. Sí, no? Pero. Anto e tabata, e tabata un anochi tambe hopi bon. Sí. Un anochi ameno e, Sí. e dia ei. E mi sa ku Emma ta tei, mi kier sa mi. Mi ta tei. Emma ta tei, no? Sí, mi sa ku ta nos mester a presentá. Ah, Ma mi ta tei, sí. Sí, mi, mi, mi a apresiá masha tantu mes. Nos ta tin hopi hende, bien hopi hende ku mi, ku mi farwa ta tei. Anto, mi ta, teindo mi ta apresiá masha tantu, anto mi bisa. Tur loke mi por hasi pa adelanto di kultura di Boneiru mi ta. Mi ta dispuesto. Mi ta un, mi ta un, kon ta bisa, un eksperto riba e tereno ei, pero kaminda por yuda, mi ta yuda. Emma mes, mi ta masha apresiá tambe kon Emma a traha e. 2022, berdad. 2022, no? Pa mira, manera kon bon kosnan ta awendia, no? Dus e ora ei mi ta kere e manera ku Emma ta profilá tambe pa kultura di Bonaire, mi ta masha di akuerdo ku artenan kesei, no? Kon Emma a traha e e kon ta bisa? E patio ku tin dilanti kas di Emma. Ah, paseo artístiko. E paseo artístiko ei. Hopi bon, hopi bon idea. Anto kos asina mester sigui pa Boneiru. Nos ta plania pa yama nos hendenan, famianan, pasobra ya, no a papia nada, pasobra tin di nan segun mi ta pasa pa mira nan strea di nan famia. Anto tur dia nos tin un mucha di apenas diesun luna. Ta para admirá, admirá e busto. E ta para den su, tin koe kore ne. Sí, sí, sí. Gewoon pone su man riba e kos, keda mira. Kos ta atraé. Sí. Anto ami, tin ora mi ta hisa, anto mi ta bisa e tata. Anto e ta hisa su man tambe manera. Sí, sí. Sí. Cosa. Mira mucha chikitu. Ta ami ta bisa ta aprecia esai bo bisa dikon shon ta papia por ehempel no si pero turista tur dia tur dia turista ta saka potret tin di nan ta riska ku porta ta abri ta lanta pun drenta nan ke mira paden di ken e meneer ei ta nos ta aprecia masha. Kon bo laga? Eseinan ta kosnan ku bon bo kita fe Boneiru. Eseinan ta e partinan ku ni mas kiko bo a hasi, bon bo kita fe Boneiru, di Boneiru ta, di hendenan di Boneiru. Anto esei mi ta mi ta hopi orguyoso di dje. So mi ta ripará tambe ora mi mi ta kanta tur kaminda. Anto hopi hende ta yama mi kuminda mi. Tin bia mi ta asina bergwensa no Emma kuminsa no bo ta asina anto nan a bisa bon ta hende kense esei ta of of su kabel ta bon of ta subi la subi nan bo tin bisa pero ta kosnan ku nos por atende manera mi ta mira e potret aki tambe ta un un anochi ku luna yen. Sí, no? Pasobra esei tambe ta un un Na kas? Na kas? Na nos kas, Ah, si. ok. Den den kurá patras. Esei ta e kaminda ta parete E para luna patras, Si, bunita. si. E parasol ta kaminda ku nos mi ku Emma ku Ku ken? Mary. Ku Mary sinta kòmbersá basta Si, i si, bo. tambe. Nos a traha un programa chikito i bo. Leuk, no? Si, pero tambe mester hasi kaminda bo ta biba un Caminda placentero. Pero, ta berdad. Esey semper ta asina. Anto, Luna Yen tambe ta un, Luna Yen tambe ta un organisacion cu a pidi mi bien seca of ma drenta den nan. Sí, no? Nan, nan a acepta mi, anto te ainda mi ta yuda nan. Ma bo sa cu ora cu hende ta activo ta asina mes. Pasobra algun aña pasa cu mi tambe ta activo nos a Mi a hasi asina tantu aña di e dia di arte ku un tin biaha ainda bo tin gana di sigui hasi. Bo ta pidi hende pa yuda bo pero pa sigui bo. Ah tin un hende na liña anto ora ta pasando. Bon tardi oyente. Bon tardi Emma. Bon tardi. Kon ta bai? Kon bai Bon mama tardi Brida. Chong. Bon tardi. Aha, ta Brida. Aha. Sí. Bon tardi mama Mi Brida. ta masha contento cu cu mi por a tende Chon papia. E e. Pasobra ta poco hende ta risca di sali papia. Pero e bo canta bon. Awo e puntra cu e por bay un camina cerca un hende cu por yud'é. Oh, la ke pasa djasabra o? Djasabra o na Club Avanti. Cuando? Sea mainta dies or of atardi sinku or. Ok. Na Club Avanti ta den buurt ei mes. Nos ta ward'ele. Anto e lo haña señor Vidal cu lo yud'ele den loke cu e ke haci. Ok. Pero nos tin cu sigui binci paso e prome biaha. No, no, no ta keda kla den un biaso. No, no, no. Sigui Bo ta bin sigui bai. regular pa e mira tambe e adelanto di e persona. Di e persona, Sí, sí. sí. Mi a kontestá pasobra ta nos fundashon ta enkargá ku esei. Sí. Anto nos a hasi hopi propaganda. No, p'esei mi a keda sorprendí di tende ku ta puntra unda e por bai. Sí. Anto Chon por sigui amplia un tiki riba esei sí. Ya Chon? Sí. Masha bon. Mi mi ta contento cu loke cu Emma Emma a sigui a bisa pasobra ta Emma ta Emma nan proyecto. Sí, sí. Anto mi ta kere e e persona ke yu di Mama Brida. Nieto. Of despensa e nieto di Mama Brida ta si e tin e smak e ta logra. Sí, sigur, sigur. Un ta nifiká e datum ta pará den e kos aki ku ta ku ta estorbo. Ta e e e manera ku bo haña e instrukshon ku bo haña anto bo ta sigui train riba dje bai bo ta logra. I e ta un músiko e ta toka barí. Awèl, awèl e tin e ritmo e tin tur e kos ei ta na su fabor. Anto kantamentu ta. Ta cada cada hende tin su estilo. Sí, sí. Niun hende no ta canta malo, ta abo mester sa como ta domina bo stem manera mi a comprende di señor Vidal mes. Berdad, sí, sí. Anto ami sa tende di mi ruman defunto mi sa canta den baño hopi, mi sa canta na mi ta pone radio toca mi ta acompaña nan, pero tur hende por. Ta curashi mester tin. I sigui e instrukshonnan. Sigui e instrukshon. Masha danki p'e yamada i Chon, nos ora yega. Masha lie. Si. Mami ta kontento ku nos por a kombersá. Kisas despues trobe nos por sigui amplia pasobra Chon awor aki tambe ta bai e tayer ei. Anto a maña ku Chon ta kanta bon. Sí. Otro bia Chon ta bin ku e grupo musikal bin kanta su kanta. Sí. Bon Chon. Masha masha danki Emma. Anto sigui ke bon tipo di programanan ke so nos mester di nan pa adelante di Bonaire. Sí, masha.